Ki te ao mātauranga iaianei, Ngā Whanaketanga Rumaki Māori. He marautanga hou tēnei hei ārahi i ngā kaiako me ngā tamariki ki te kimi i te angitū. Otirā, he mea whakatau ki Te Kura Kaupapa Māori o Te Rotoiti inā koe nei. He kaupapa nui tēnei kaupapa. He akomanga e wāriuhia ai te mātau o te tamaiti e tōna kaiako, ā, e kitea ai me pēhea te ārahi i taua tamaiti kia tae ki ōna pūkenga nui. Me kī, kia whai tikanga, kia whai whakaritenga, kia whai āhuatanga hoki ngā kaiako i roto i ngā kura kaupapa Māori, hei aha, hei whakamahi i te hinengaro Māori. I raro i ngā whanaketanga, he wāhi anō kei reira e kitea ai e ngā pākeke kei hea tana tamaiti e rere ana i roto o ngā mahi akoranga, ā, mēnā kei te eke taua tamaiti ki ngā taumata e tika ana mōna. He rerekē ēnei ki ngā whanaketanga Pākehā, ā, atu ki tēnā, kua tukuna atu tēnei kaupapa ki ngā kura mā rātou e whakamātautautia. Ngā whānau, ngā mātua, ngā kura. He whakaritenga hoki hei āwhina i ngā kaiako, otirā i ngā tauira, ki te whakapakari i ngā āhuatanga o te tuhituhi, o te kōrero, o te pānui, o te pāngarau. He huarahi hou e manakohia ana ka rewa i te tau hou e tū mai nei, arā ki roto hoki i ngā kura kaupapa katoa huri noa i te motu nei. Kia kaua rawa e huri atu ki ngā ngā whakaritenga pāhea nei, ka tōia ki roto i ngā kura Māori ki reira whakapākehā anō i te Māori. Nā reira koinei, ko ēnei nā i pūtake mai i te whakaaro Māori, i pūtake mai i te, te wānanga Māori. Te mea nui kē, he whakamahi tēnei i ngā kaiako, ngā tauira me ō rātou pākeke kia neke whakamua tahi. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.